Duduk di mana? Mau pergi kemana? Dia mau pergi kemana? Ya kemana perginya? Pergi kemana? Naik ke Bandung. Naik apa? Apa ya? Naik apa? Naik apa? Kereta. Ya nanti mama ambilin. Kamu belanja apa? Itu doang. Sosis apa lagi? Terus apa lagi? Keju. Terus apa lagi? Apa namanya? Biskuit. Apa itu? Nyam-nyam. Apa itu? Udah, bawa. Ayo, angkat. Malu. Iya mau pulang kampung, Bandung. Yang mana? Itu rasa apa? Ya. Enak kan? Kamu kayak Tarzan, nangkring gitu.
mama apa? Enak gak? Enak, coba liatin mamanya juga. Oh. Ya, Mas? Kiss bye. Halo teman-teman. Kiss bye.